Tilde birlik, Kiyevde keçirilgen aktsiyanıñ serlevası. Balalar kâğıttan yüreklerni yaptı ve üzerinde qırımtatar tilinde vatanperver sözlerini yazdı, Aile, Vatan, Azatlıq. Olarğa qırımtatar masallarınıñ cıyıntığı bağışlanıldı. Tedbir Haber siyaseti nazirligi ve Qırımtatar Milliy Meclisi tarafından azırlanıldı. Maqsadı, Rusiye tarafından işğal etilgen yarımadada qırımtatar tiliniñ ögrenilmesinen olğan problemler aqqında hatırlatmaq. Ya izgotovila serdeçki. Men yüreçiklerni yaptım. Bunıñ üstünde aile yazılğan. Bunda bala. Balalarımıznıñ yapqan yürekçikleri yardımınen olar sözlerni ögrene. Beraber toplanmaq ve halqımıznıñ birligini köstermek içün daa bir fırsat. Ukrainada işğalden evel Qırımda 15 qırımtatar mektebi bar edi. Bugün bu mektepler tek formal olaraq qırımtatar, çünki yañı programma, kitaplar rus tilindedir. Ve biz añlaymız ki, resmiyetçilik saqlanılsa, til zaruriy şekilde ögrenilmey qala.